Dagi goi de manúic ókkol, dahor decór maze dagi goi de manúic ókkol ítara nizor decór maze wafes aníballa buliyóre zin de asé Bangladec loiyóre de asé tará zibá MOU sacúk goijjé. MOU zin ítara de asé Arkanor maze manúic ín wafes loi zaibálla buli tará zaga, taráre zaga dibálla buliyóre militari hókumot de asé zibá Bangladec loiyóre de asé zibá MOU sacúk goijjé, yar age goijjíl de ibá ri. MOU zin manúic nizaibálla buli de asé tará eçe entezam ókkol gorí raikké de eçe. Zin de asé Piyali Lekka saká ókkol asé, Lafugon saká asé, endilla de asé, aró oinno oinno saká ókkol. Iyai mani eçe Bangladecóttu manúic ókkol far gorái loi zaiyóre de asé, eçe rakíyóre de asé, taráre tará zaga maze dibálla buli. Eçe zimmadar ókkol zin banaiyé, hítara MOU zin. Eçe namo hoiyé, tarike hoiyé, añí dui lamba no zai, baiththá gorí hoidde onorare. MOU zin de asé, Bangladecóttu buli ítara listí maiggé. Listí maiggé dere Bangladecór torfóttu 80,000 manúic de asé listí diyé, ítara Bormaye ínore de asé saik gorí saiyé, saik gorí saiyé. Toi listí maiggé de eçe de asé, eçe Bormar torfóttu córut diyé de ki, zinor wafes aibálla buli añára e de asé, Bangladecór hotábattá hoiyí. Manúic ín de asé, eçe Borma mulukor maze, Arkanor maze tákil de, yar age lamba tákil de, endilla manúic ówa foribó. Eçe Arkanor zominor maze, Borma mulukor maze, yar age eçe tákil de, endilla manúic ówa foribó. Foila cúru cúru. Ar manúic ín Bangladecór kempor maze zin ítarattú fuain óiye. Fuain hín de asé Bangladecór, mani, ek hókumotor listí mozin. Fuain hín zin manúic eçe wafes aibó, Bormattú zin córut diya mozin eri. Arkanor maze Bormar maze accíl de manúic, endilla manúic, ínor fuain ówa foribó. Ínottú óiye de fuain ín ówa foribó. Ínottú óiye de yíanor sobut Bangladecór torfóttu sobut ín diya foribó. Buzó né? Tóile héndilla manúic 80,000 no hodún ítara listí diyíl yar age. Onora yar age hóbor maze fúinno. Ín uddú tuli ainno. Hé mozin de asé ítara manúic ín far goráibo. Ar ítara dine hodún far goráibo. Yíano eçe kúliyóre hoiyé, añí dui lamba no zair. Yar baade ínore loi zaiyóre de asé, Lawe Tombur óite, Lafugon saká óite, Lawe Tombur óite, de asé eçe rakíbo, iyai rakíbo. Eçe de asé zimmadar ókkol diyé de ítara de asé manúic ínore saik gorí. Iyai saká maze rakí. Ítarare zeçe diya foré, ítara zaga maze eçe dibo. En hoiyóre hoi dibo. Baiththá gorí hoi dibo, eçe bout lamba hoiyé. Hon tarike hodún loi zaibo hoiyé, adot hoiyé, añí keno zai diri. Tóile ebbere ahéritte zaiyóre hoiyé de hondilla, zodi manúic héndilla eçe Bormar torfóttu córut diyé de, hé mozin zodi manúic aibar táile, zodi aitó mone hoilé, hotá yían ekkán ahéritte hoiyé de. Zodi aitó mone hoilé, tará ai faribá, militari hókumot de asé, manúic ínore wafes gosíbolla buli toiyar asé. Córut zendilla hoiyé endilla ówa foribó. Manúic ín aibó de ítarattú Bormar maze tákil de manúic endilla ówa foribó, sobut endilla ówa foribó, táa foribó. Ar manúic ínor fuain sain de Bangladecór maze óiye. Ín Bangladecór hókumotor de asé kanun mozin. Ar manúic eçe Bormar maze accíl de rifuji ókkol, ítarattú óiye de endilla fuain ówa foribó. Sobut táa foribó, dokument táa foribó, ítarar fuain de yían. Toi gosíbo de uá. Ítarare de asé gosíyore, Lawe Tombur saká óite, Lafugon saká óite, héçe de asé, tarare iyai rakíbo, héçe zin zimmadar ókkol diyé, ítara de asé, ítarare abbar saik gorí, ítara zaga maze ítarare zaga dibo. Zodi óiya táile, kissúttu hoiyé de óiya táile, buzó né? Toi yían óiye de militarir torfor hóbor. Tóile motá aiyó Mog bagi ókkole ki hoó sai? Mog bagi ókkole ziyán hoiyé 56 sekend, yíanor maze hoó de. Mog bagi ókkole de asé tará 17 bosór Arkanor zominore de asé larái gorí mehénnot goríyore. 17 bosórot zibá tará ekkán na camba goijjé. Mane tawin luwa hoó de ekkán de asé siñçí ítara likí. 17 bosóror ítarar de asé kamiyabir giyariya tawin luwa. Mog bagi ókkolor. Yíanor maze ki hoiyé de, eme naiye. Hoó de añára Arkanore hoó de kobza goijjí, ar baki hoó de kobza goríbolla buliyóre tinnán cóor asé. Ere Aikkaf, Maong hoó de yían, arekkán Kepru hoó de yían. E tinnán cóororé kobza goríbolla buli añára borpur kucícor maze así. Taiya. Baki cóor bekkúnore añára kobza gorí felaiyí, hone hoódde, Mog bagir Tumiya Naiya hoódde. Zoni itarar 17 bosóror mehénnotor dase, yián dase tará 17 bosór óiye yiánor ekkán, mane, tawin lowa hoóde ekkán giya likkíba. E yiánor maze hoódde, Mog bagi Thumia Nainge. Añára Arkanore mukammal bábe kobza gorí felaiyí, baki tinnán cóor zin asé, iínoré yó kobza goríbolla buli borfur añára kucíc gorí zair, héçe óilde ekkán Aikkáb, arekkán Maó, arekkán óilde Kepru. Añára kucíc gorí zair, ar kucíc gorát así, zodi no faillé yó añára ehón kucíc, mane kobza gorí no faillé yó, muúmikká yián e tinnán cóororé kobza goríbolla buli añára borfur kucíc gorí zai. En hoiyóre Mog bagiye de asé elan gorí hoór. Toi ek dhákottú militari hoiyé de, manúic ziín Bangla dhákot decór maze dháki giyé goi Arkanottú híin de asé wafes aibálla buli añára zibá kanun banaiyí, e kanun mozin de asé, óiya táile tuáñra ai faribá. Ar ek dhákottú Mog bagiye hoódde añára Arkanore mukammal bábe kobza gorí felaiyí. Tinnán cóor asé iínoré yó añára borfur kobza goríbolla buli borfur kucíc gorí zair. Emotto hotá honnán loiba? Rohingya ókkole ki Mog bagir kobza goijjár uore zaibo, naki militari ókkole de asé hoódde hotá íbar uore zaibo? Militari hókumot to honó Arkanot nái, Mog bagir kobza ehón. Hotá buijjó niya? Emotto Rohingya yó ki militari hotáre biccác goríbo, naki Mog bagir hotáre biccác goríbo? Ar duniyai yó honnán loibo? Duniyai yó ki, kúla domag yó ki militari hókumotoré dibo de Rohingyare, naki Mog bagir hátor maze Rohingyare de asé repatriation goraibo de, naki militari hókumotor hañsé Rohingyare repatriation goraibo de? Zodi militari hókumotor loiyóre hotábattá hoódde óile, ende de hóboror maze Bangladece aijjó foijjonto militari hókumotor loiyóre repatriation goraibolla Rohingya loi hotábattá hoódde, militari hókumot loi. Mog bagir loiyóre Rohingya repatriation babote hotá no hoór. Hotá buzón né? Tóile militari hókumot to eçé Arkanot nái. Tóile Rohingyare militari hókumotor hátor maze keéngorí repatriation goraibo? Ar ek dhákottú Mog bagiye hoódde añára fura Arkanore kobza gorí felaiyí. Baki tinnán cóororé an gorí añára kobza gorí felaiyí. Borfur añára kucícor maze así. Toi emotto Rohingyare hone repatriation goradde? Iín de asé ekkán beci buzíbar hotá mor báiyain. Tripura Rohingya koumore hoóidde bazi ókkol, iín ódode militari nilo Rohingyare eçé honó cántir sáñte rakíbo de no. Kiyólla tará militari hókumotor de asé nize ehón tarár honó hókumot nái Arkanot. Toi buzón né? Ar ek dhákottú Mog bagiye kobza goijjé, yiánor honó guarantee nái de Mog bagi tará kobza gorí Arkanore raái faribó de, yiánor honó guarantee nái. Tóile emotto Rohingya eçé hoçé repatriation óito? Hoçé repatriation óito, bazi ókkol sób? Rohingya koumottú buzá foredde. Buzón né? Tóile emotto Rohingya koumottú buzíyore Rohingya koumor hókolla buli, azadilla buli Rohingya koumottú ki gorá foribó de yián? Nize baze Rohingya koumottú buzíyore yián gorá foredde bazi ókkol. Fottí din hoói de yián, buzón né? Iín de asé haráhari dibo. Kiyólla Rohingyare repatriation gorá sára, Rohingyare hé decóitta hoóiyore repatriation gorá sára, militari hókumotoré yó kúla domage accept no goríbo, hámaká Rohingyare hók dile za foribó. Yiánor uore razi óibo de Rohingya kúla domaga. Ar Mog bagi hoódde, Mog bagi zodi Arkanore kobza gorí faillé, kobza gorí rakí faillé, tóile Mog bagittú yó hámaká Rohingyare hé decóitta hoi mani lowa foribó, noóile Mog bagire, hé, héçe de asé hókumot hoiyóre, ó, Mog bagir Arkanor zimmadar hoiyóre, kúla domagaye accept no goríbo. Yián tará fakka gorí zane, militari hókumote zane. Hétolla Rohingya hókumot, refugee loiyóre dini militari hókumot haráhari diyé de, haráhari diyé de, en hoó forer. Ar Mog bagi yó yián ola buli haráhari diyé de. Rohingyar mosola sára, Rohingyar mosola hál gora sára, duniyai de asé militari hókumotore accept no goríbo. Hé? Ar uggwá Borma hókumot aile híbare accept no goríbo, NUG hókumot aile híbare accept no goríbo, Rohingyar mosola hál gora sára. Mog bagire yó, Mogor dec hoiyóre ya Mogor mani oukcó óiye buli hoiyóre, hókumotor tole hoiyóre Arkanore kúla domage accept no goríbo, illa Rohingyar mosola yián hál gora sára. Hétolla dini partiye Rohingyar mosola yián loi asé thanda ani diyé de. Tóile emotto Rohingya koumottú buzá foredde bazi ókkol. Rohingyar mosola yián, mani, Rohingyar nosol aiyédde nosol nosol gulamittú azad óibolla buli yián ekkán mouka. Yián ekkán mouka, yián añára Rohingya koumolla buli sunari wok bazi ókkol. Ek dhákottú Rohingyar genocide or mamela soler. Hé, ar ek dhákottú Rohingyar hókor mosola thaikká ói, ar ek dhákottú Mog bagi Arkanore kobza gorí felaiyé. Zodi añára honó partir loiyóre de asé kúla domagar faisala sára, ICC, ICJ court or faisala sára, Zodi añára itaralloi agottú miliyóre zargói de óile, hók uánottú mar ói zaiyum goi, honanottú. Yián duniyai ekkán mosul óiyore Rohingyare de asé, duniyai ekkán de asé, mani rejistar goríyore Rohingyara e decótta buli hoiyore de yián ekkán duniyar muúntu de asé, ekkán wada hát óiyore de asé, loiza foittó de, loiza giyó de, yiánottú añára mar ói zaiyum goi. Buzó né bazi ókkol? Tóile Mogor loiyore de asé, zodi añára bútore bútore miliyore de asé Rohingya repatriation ódde óile, hók uánottú marum ói zaibo goi. Yiánor honó guarantee no táibo. Military hókumot loiyó, añára zodi bútore bútore de asé, hé, murubbi ókkol de taralloi letto gorí de asé, zor gorí dile Rohingya, hók uánottú marum ói zaiyum goi. Zen yar age añára golok goi hái. Ar óttor maze, buzó né? Ín añárattú mone raká foribó. Ehón duniyai Rohingyar mosala yián loiyore de asé, tui to zodi októr maze Rohingyar hók Rohingyattú keéngorí hásil gorí faijjón de. Military hókumot ók, NUG Hawaii hókumot ók, Mog ók, Rohingyar hók añára furafuri loiyore, fura Rohingya koumottú Arkanor zominot za foribó de, take arekbar refugee ówa no fare fán. Mor báiyain, yián Rohingya koumottú beci uciyar ówa foribó okto ibá loi. Allah bekkúnore hók goríbore sáñt dibolla, hók kam goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.